Dzień dobry, słuchacze i bohaterowie. Witam bardzo serdecznie na 14. sesji Ashanu, świata Might and Magic. Przypomnijmy sobie, co ostatnio się wydarzyło. Ukharu dołączył do całych bohaterów. Znaleźli się w Yellowdale, z którego pojechali do Lasy Gadory. Podczas podróży zostali napadnięci przez okolicznych bandytów. Udało im się z tego ujść, ale nie do końca w całości. Stracili swój wóz i pozostały im konie. Dzisiaj Lloyd będzie odpoczywać i dowiemy się prawdopodobnie tego, kim jest duch męczący tą okolicę. Ja jestem Marcz, jak zawsze poprowadzę sesję. Ja jestem Radek. Dzisiaj znowu wcielę się w rolę Ukharu Ashavi. Ja jestem Kajetan i użyczę swojego głosu Ruvenowi. Ja jestem Karolina i również użyczę swojego głosu, tylko że Nel. To brzmi, jakbyśmy mieli jakiś skrypt. Nie mamy. Ale nie mamy. Nigdy nie mieliśmy. Nawet ja nie wiem, co robię. Dobrze, moi drodzy. Wróćmy do tych całych wydarzeń. Zakończyliście dosłownie na tym, jak wybieraliście się do już poniszczonej świątyni Elrata. Ponieważ świątynia jest bardzo blisko domu Ichabuda, przeszliście się po prostu. Konie nadal pozostają tak troszeczkę za budynkami, przywiązane do jakichś pni. Mało tutaj zieleni, więc też przydałoby się napoić. Bo troszeczkę z Yellowdale jechaliście, no ale to może później. Więc Ukharu ma rozumieć, że idziemy do świątyni. Chyba nam najbliżej. Potem możemy sprawdzić, co wieśniacy mają nam do powiedzenia. Choć nie ukrywam, obawiam się spotkania z nimi. Ja bardziej obawiałbym się tego kapłana, którego możemy zastać w świątyni. Jak bardzo świetnie nie jestem w mówieniu. Wolałbym, żebyście tutaj wy przejęli pałeczkę. Ukharu ma dosyć na co dzień jednego kapłana, a teraz jeszcze drugi musi być. Zwłaszcza, że to chyba... Czy jakby jestem w stanie po tej świątyni stwierdzić, jaki to jest jakby Bóg? W sensie, że to jest Elrata? Definitywnie, bo jest ten sam krzyż w okręgu, który był chociażby w Talonguardzie. Czy ogólnie jak przejeżdżałeś przez całe Imperium, no to widać ten symbol często. Ukharu nie będzie rozmawiał z tym barbarzyńcą. Oj, już tam zaraz barbarzyńcom. Nie no, jakby nie było, Ichabud powiedział, że mamy nie ufać inaczej, blond włosemu kapłanowi. Pamiętam, że Ichabud to wspomniał, ale
Co on mógł takiego mu zrobić? Warto by było się dowiedzieć. Podać wodę święconą do picia? Może blond to kolor chaosu i demonów. Nie, to raczej Czerwony? czerwony albo bardziej... Powiedziałabym złoty, ale złoty należy do Elrata. A co jeśli demony chcą, żeby wszyscy tak myśleli, że czerwony zły? Może blond zły? Jakby nie było, ich znak jest złoty. Czyli sugerujesz nam, Ukharu, że ten kościół Elrata należy do demonów? Nie. Ukharu sugeruje maksymalną ostrożność. Zgadzam się z tym. Coś pójdzie źle, Ukharu zetnie głowę. Koniec problemu. Ścięcie głowy zawsze kończy problem. Wejdźmy do środka zatem. Przekonamy się. W razie czego Ukharu zetnie głowę. Ukharu będzie szedł z tyłu. Oj, ja pójdę przodem. I podchodząc już do świątyni, jeśli są drzwi, to chcę je otworzyć na oścież i przepuścić Nel najpierw. Wchodzę pierwsza. Wchodzicie głównym wejściem do kościoła, czy szukacie jakiejś zachrystii, jakichś takich pomniejszych budynków? Bo to też jest istotne. Głównym? Chyba głównym. Dobrze. Wchodzicie, duże dębowe drzwi, nienaoliwione, ciężko chodzące. Jesteście w kościele. Tak jak opisywałem ostatnio Lloydowi, kościół jest zniszczony. Ławki nie są w idealnych rzędach. W wielu miejscach walają się szpargały, ogromna ilość kurzu, pajęczyn, ubytki, jeżeli chodzi o okna chociażby. Widać ptaki na gzymsach robiące sobie małe gniazda. Miejsce zapomniane przez bogów. Ja chciałbym rozejrzeć się, czy są jakieś drzwi na samym końcu. Tak, są. Mhm. Na lewo i na prawo. Znaczy jak przejdziesz przez cały kościół. Tak, tak. Ukharu ma zawołać. Widać te kolorowe, kiedyś żółte, ładne witraże z aniołami, teraz brudna żółć. Wasz głos niesie się echem w tym miejscu. Może po prostu zapukajmy grzecznie. Halo! Ukharu zawołał, a ptaki wzbiły się w powietrze i wyfrunęły oknem. Słychać, jak ktoś schodzi po jakichś drewnianych schodach. Ktoś otwiera drzwi. Widzicie kapłana. Ten sam, z którym Lloyd rozmawiał, też blondyn. Niby młody, niby stary. Coś jest w jego urodzie takiego. Witajcie w domu Elrata. Jak mogę wam służyć, podróżnicy? Witamy. Wierzę, że nasz przyjaciel rozmawiał z panem wcześniej. Również blondyn, kapłan. Zgadza się. Rozmawialiśmy całkiem przed chwilą z Ichabutem, który powiedział nam, że możemy znaleźć tutaj zapiski, tudzież dokumenty, które mogłyby nam pomóc w naszym zadaniu. Słychać, że ciężko oddycha. Jego płuca wydają się być mało pojemne. Myślę, że mogę wam pomóc, jak się uda. Zapraszam zatem za mną. Dziękujemy zatem panu niezmiernie. Ja jak idziemy tam do niego, to gdzieś tam z tą myślą, że może faktycznie tutaj siły nieczyste mogą być. Czy w tym kościele jest coś takiego niepasującego? W sensie, czy jest coś takiego, co po prostu patrzysz i masz takie, no, śmierdzi kultem, nie? Dobrze, rzuć na intuicję. Dobra.
4. W niewielkiej ilości kościołów byłeś, to też z kultami nie miałeś zbyt wiele wspólnego. Wszystko mi to śmierci kultem. No. No nic, idziecie po skrzypiących schodach na górę do dosyć małej biblioteczki, w której jest stolik dosyć niski, parę krzeseł, różna jakaś dokumentacja najwidoczniej. Spotykacie drugiego brata zakonnego. Ten jest tak w średnim wieku, ma brązowe, lokowane włosy, dosyć prostą, spokojną twarz. Dzień dobry. Servus. Witam. Ja milczę. Jestem kapłan Timothy. Odzywa się Blondyn. Skina się wam. Czego poszukujecie konkretnie? Spoglądam na Ruwena. Znaczy, drużyna tu chyba przyszła, żeby się czegoś dowiedzieć o tym duchu, Poczytać. Duchu. tym co straszy. Rycerzu czarnym. Och. No niestety to nie jedyny duch. Mógłby pan troszkę jaśniej? Rozjaśnię wam sytuację w tym mieście niczym światło Elrata, które do nas już nie dochodzi. O wiele liczba mieszkańców kurczy się każdego dnia jak jeziora na pustyni. Każdy ma inne zdanie na temat La Segadory, ale jedno co pewne to, że było tu parę batalii w przeszłości, które odcisnęły się na ziemiach. Mówię o drugim duchu, bo nawet my jako kapłani Elrata nie mamy tutaj powszechnego szacunku. Ma pan na myśli, drogi Timothy, że wiara opuściła to miejsce? Czy... Tak. Tam, gdzie sprawiedliwość Elrata była, teraz jest bezprawie. Nie mogę powiedzieć, że nie zaznaliśmy już gościnności tego miejsca, ale zaznaliśmy. Czego zatem chcecie przepędzić z tego ducha? Drużyna dostała zadania. Albo pomóc mu odejść. Z tego co wiemy, nie zawsze trzeba to rozwiązywać walką. Może flaszka wystarczy. Sądzę. Ale zgadzam się z moim przedmówcą. Wolelibyśmy nie rozwiązywać tego siłowo. Tylko w ostateczności. Dużo zła trawi to miejsce. Mało tu pozostało osób, które chcą czegoś innego. Wiele osób tutaj zbłądziło. Może dlatego jest tutaj tak ciemno. Ulowo. Że słabo w sensie. Nikt się nawet nie leczy. Tylko próbują napadać na karawany medykamentów jadących do Chiaroscuro. To na nas napadli. Musieli zostawić wóz przez nich. Jakieś obszczymurki. Przykro mi za moich braci.
To twoi bracia byli. Chyba nie tacy dosłownie Ukharu. O, Chyba chodzi o braci w wiarze. Tak. W każdym bądź razie domyślam się, że to sensacyjne wydarzenie ducha, który podobno jest tu już 40 lat. Może mieć jakieś zapiski, prawda? Bracia zakonni spojrzeli po sobie tak niepewnie. Mieliśmy kapłankę, która próbowała coś z tym zrobić. i gdzie ona teraz? Mm, Niestety nie żyje. mm. Czy Nasze kondolencje. moglibyśmy wiedzieć, gdzie została pochowana, żeby oddać jej pokłony za próby? Niestety to też nie możemy tego osiągnąć. Utopiła się w studni. To nie Ale- brzmi na śmierć samowolną. Właśnie Ukharu chciał zapytać, sama się zabiła, czy ktoś ją popchnął? Sama się zabiła. Ale sama, bo jest niezdarą, była w sensie, czy Patrzą na Sama. ciebie gniewnie. sama, że sama. Tak wchodzę przed Ukharu. Proszę mu wybaczyć. Po prostu lubi widzieć sprawy jasno. Została zgwałcona przez okolicznych chłopów parokrotnie. Przez to, że to się jej stało, postanowiła. Rozumiemy. Czy spisywała swoje dokonania? Jakieś notatki? Pomnienia? Wiadomo, dla kogoś Z bólem serca mogę je pokazać. Wiem na pewno o tym, że ostał się wiersz. wiersz. Może nam coś wskazać w takim razie. Nie powiem, poetą nie jestem, ale dobrą poezję docenić umiem. Mówiła nam kiedyś, że nasłuchywała tego rycerza. To może jeszcze Ukharu zapyta, czy po tym jak ta kapłanka umarła, wyłowiliście jej ciało? Nie. Czyli ciało jest w studni i zatruwa wodę. Nie tej studni. Kiedyś w okolicach cmentarza była inna studnia. Potem wykopali inną na środku miasta. Z tamtej nikt nie korzysta, bo prawdopodobnie straszy. Proszę, oto wiersz. Wyciągam po niego rękę. Patrzę Ruvenowi przez ramię. Nie wiem, czy wam może to pomóc. Każdy wiersz ma jakąś inspirację, więc kto wie. Może czytając między wersami coś się znajdzie. Czy czytasz Ruvenie na głos? Nie, jeśli Nel mi patrzy przez ramię, widzę, że Ukharu też się skupia, to czytam sobie w myślach. Ale nie umie czytać, więc No właśnie, więc nie wie, co tam jest napisane. że się skupia to jedno, a to czy rozumie to drugie. Może Nel przeczyta?
Ukharu, czy ty właściwie umiesz czytać? Nie, Przeczytać ci. można. Ukharu nigdy nie był wierszem. Rycerz bez chorągwi. Był rycerz znakomity, ale tylko dla nielicznych. Na piersi miał, flagi brak. Tali blask zarósł sadzą, nie smoka, lecz jego oddechem. Spoglądał na świetlną krainę, przez stali kurtynę. Nie miał po co jej podnosić, o nie. Bo był rycerzem, rycerzem doliny, bez istnienia krainy. Niechcianych kodeksów zwolennikiem, niepotrzebnych przysięg męczennikiem. Zawiałaby na wietrze, gdyby była, ale jest nim bez chorągwi zwolennikiem. Trochę mało rymowane. Ruben otwiera swój notatnik i przepisuje ten wiersz, żeby go nie zapomniał na pewno. Dobrze. Drugi kapłan się odzywa. Batalia, która tutaj była pomiędzy księstwem Byka i Harta i Gryfa. Trzystronna? W dawnych czasach, kiedy książę Iwan, imperator Iwan, szukał zwolenników, przemierzał te krainy w poszukiwaniu sojuszników. Wtedy prawdopodobnie to się zadziało. Chociaż i tak przed tym, długo przed tym, tutaj dochodziło do wielu walk. To miejsce zawsze było obiektem pożądanym przez położenia. Ukharu może jest głupi, ale niewiele z tego wiersza się dowiedział o tym duchu. Jest może coś innego? Niestety. Mm. To i tak duża pomoc. Dziękujemy. Rozumiem, że to trudna sytuacja. Wielu żołnierzy i rycerzy, którzy nie należeli do księstwa Byka, było chowanych gdzie popadnie. Nawet nie ma ich na cmentarzach. Czyli nie wygrało tej batalii księstwo Byka. Na to wychodzi. Nie. Mhm. Może duch straszy, bo ciało nie jest pochowane. Tak samo jak jeśli studnia straszy, może to być duch kapłanki, bo nadal tam jest ciało. To, co mówisz, może mieć sens. Wszakże niespokojny duch często zostaje. Chyba trzeba znaleźć ciało i pochować na dobrej ziemi. Tylko bo dowiedzieliśmy się, że rycerz straszy tylko po zachodzie słońca. Czy na cmentarzu też tak jest? Czy tam straszy zawsze? Tak. Ciężko mówić o zachodzie słońca w naszych krainach, ale jest to jakoś połączone. Wszakże Elrad to słońce. To się trochę marszczy, jak to słyszę. No to jakiś plan jest. Znaleźć ciało. Może zapytać ducha, gdzie ciało. Ja mam jeszcze jedną linkę, za którą moglibyśmy podążać. Jaką linkę? Przysłowiową, Ukharu. Na końcu wierszu nakładana jest waga na chorągwie. Domyślam się, że księstwa Byka. Czy są jeszcze jakieś pozostałe? Pozostałe chorągwie? Mhm. Nie wiem, jak mówiłem.
ale prawda była taka, że wiele najemników też brało udział w tych walkach. Mhm. Większość kapłanów i osób zajmujących się historią wyjechała do Jorvik w księstwie jednorożca. Tam bezpieczniej. A czy kapłan może narysować herb byka? Będzie łatwiej znaleźć. Może chodzi o chorągwie. Nie widzieliście tarcz, jak wjeżdżaliście z bykiem? Widzieliśmy. Chyba nie zwróciliśmy większej uwagi. Raczej drzewo z wisielcami przyciąga bardziej uwagę. Samosąd. Herb byka to po prostu czarna głowa byka na żółto-pomarańczowej tarczy. Ciężko Oryginalne. ominąć. Rozumiem, że jesteśmy w jakimś pomieszczeniu, gdzie jest więcej tych ksiąg, tak? Tak, ale nie jest ich tak, wiesz, horrendalnie dużo. No właśnie chciałem zapytać, jak wyglądają te zbiory? Czy są po prostu takie resztki zbiorów, czy są jakieś w miarę porządne? Czy coś się rzuca w oczy, czy takie po prostu zakurzone wszystko i nie do użycia? Właśnie, czy może jest taka jedna książka, która widać, że ona jedyna jest używana na przykład, bo nie ma na niej kurzu. Są, ale związane z wiarą na pewno i kapłaństwem. Wiecie, że w mieszkaniu Ichabuda było cholernie dużo książek, manuskryptów i wszystkiego. No nic, to chyba wszystko. Dziękujemy, byliście ogromną pomocą. Mamy nadzieję, że Tak, Ukharu? Nie Ukharu. Czy tam jest jeszcze wyjście z tego pomieszczenia jakby boczne? Albo coś tego typu? Ja ci powiem to tak. Wy weszliście przez te drzwi i potem Mhm. poszliście schodkami do góry, takimi trochę spiralnymi, takiego. Dobra, okej. Mhm. Więc wy jesteście jakby nad ziemią. Dobra, okej, to nieważne. mamy nadzieję, że Tylko chciałem powiedzieć, pilnujcie tej panienki tutaj. Kobietom nie jest najłatwiej. nasza przyjaciółka, myślę, że umie o siebie zadbać. To prawda, umiem, ale Ukharu by się bardziej martwiło o Shodoya i konie. dziękuję, Ukharu. Konie też mogą kraść tutaj. Byle nie zjeść. To ja już wychodzę, idę to do Shodoya sprawdzić. Do widzenia. Ja w pośpiechu za Ukharu. Do zobaczenia. I też schodzę. Niech światło was odnajdzie, podróżnicy. I niech za wami podąża. I nie gaśnie. No tak po cichu mówię, żeby nikt nie słyszał, nie zesrajcie się z tym światłem. Ja tak jeszcze na odchodne mówię do tych kapłanów. Jeszcze raz dziękuję, byliście naprawdę ogromną pomocą i Wszystko, żeby przywrócić jakieś życie temu miastu. niczego nie mogę obiecać, ale jeżeli udałoby nam się odnaleźć chociaż szczątki tej kapłanki, postaramy się je przynieść, tak żeby miała należyty pochówek. A my wyprawimy pochówek. Jest nam bardzo przykro, że tak się to skończyło. Mi również. Ze światłem Elrata. I odchodzę. Dobrze. Schodzicie na dół. Shodoy stoi nadal. Konie? Stoją. Ja chciałbym się rozejrzeć na horyzoncie, czy może nie widać tej studni, o której mówili kapłani. Nie tej, w której jest kobieta, tylko tej nowo wykopanej. Nie widać.
na horyzoncie zasłaniają ci budynki w tą stronę. Co ciekawe, tak jak opisywałem, na zachód od miasta znajduje się rezydencja, ale na wschód znajduje się naprawdę duży cmentarz. No i jak pójdziecie na południe, no to w stronę oczywiście centrum tego miasta. Czy Ruwen pamięta, gdzie niby miał być ten duch? Rycerza czy kapłanki? Rycerza, bo kapłanki to przy kościele, przy cmentarzu. Na pobojowisku. A pobojowisko na północy. Nawet na nie wchodziliśmy, więc chyba wiemy gdzie. Tak sobie myślę, może to z chorągwią to nie był taki głupi pomysł. Myślę, że mogłoby o to chodzić, zwłaszcza, że Iczabut wspominał, że ten duch pyta, kim jest, komu służy i z jakiej jest chorągwi, tak? W wierszu również jest wspomniana chorągwia i zastanawiam się, W czasie tej rozmowy idziemy do domu Iczabuta chyba. po co do domu A Iczabuta? po co ty do mnie trzeba buty? No to gdzie chcecie iść? No bym szedł już na to pobojowisko. A ja bym szła na cmentarz. Albo na cmentarz, jedno z dwóch. Idziemy na cmentarz. Tak, no ale też o tym pomyślałem, tylko po głębszym rozpatrzeniu tego tu może po prostu być poetycko napisane, że chciał zwyciężyć. W sensie domyślam się, że jak chorągwia zostanie postawiona, to przez wygranych. Zastanawiam się, czy nie należał do tych czarnych rycerzy, których już spotkaliśmy. To grupa najemników, ale mogłoby nam to pomóc, jeżeli... No, Karu nie pamięta, ale ten wiersz napisała ta kapłanka, prawda? Zgadza się. No to Karu wątpi, że ta chorągiew może być po prostu jakąś przenośnią. Znaczy uważa, że skoro kapłanka słyszała, o czym mówi ten rycerz, no to może właśnie mówił o chorągwi. Albo o No i- jej braku bardziej. Iczabut mówił, że pyta, z jakiej jest chorągwi. Może wystarczy odpowiedzieć na jego pytania. Przywrócić mu jakby jego tożsamość, którą zgubił. Nie jest to głupi trop, tylko średnio wiemy odpowiedzi na te pytania. To trzeba się dowiedzieć, ale na razie... Słuchajcie, wiem, że pewnie nie jesteście ucieszeni, ale nie lubię... Może inaczej. Może nie, że nie lubię, ale powiedziałam kapłanom, że próbujemy oddać im szczątki kapłanki, żeby mogli wyprawić jej godny pochówek. Przynajmniej może w ten sposób 2 duchów się pozbędziemy. Ale A może wiesz, jest dosyć głęboko pod ziemią. Powiedziałam, że nie obiecuję. Może zapytamy ducha kapłanki o ducha rycerza. To też nie jest głupi pomysł. Jeśli chcielibyśmy wyciągnąć jej ciało, myślę, że powinniśmy wejść na chwilę do domu Iczabuta. Pożyczyć oczywiście od Lloyda jego linę, bo ja mam tylko 2 metry. Karu sądzi, że jeśli to studnia, to ma swoją linę. Nie wiadomo. Na ogół studnie mają swoje liny i na ogół nie wiem jak u was, ale ja do tej pory spotkałam studnie, które miały drabiny, żeby zejść na dół. U nas były rzeczki, takie w środku. Karu nie miał studni. Dobra, wy się nie znacie. Idziemy na cmentarz. Jak sobie dama życzy. Idziemy na cmentarz. Niech Nel uważa. Widzicie, Zakładamy kaptury. opada ci kaptur. Wiecznie jest dosyć. Potykasz się. To trzymam go. Ja mam czapkę na sobie. Mam z pomponem. Jestem łysy, jest mi zimno. Dobrze. Ogólnie jest już tak później. Jeżeli oczywiście chcecie ustalić godzinę, no to wiadomo, Ruwen może sprawdzić.
Tak, tylko chcę nie wyjmować z torby, w sensie dyskretnie to zrobić. Bardzo dyskretnie. Nikogo w twoim otoczeniu nie ma. Ale nadal chcę to zrobić dyskretnie. Mhm. On chyba przed Ukharu to ukrywa. Tylko, że jak patrzysz w torbę do środka, to jest ciemno. Jest ciemno po prostu. Więc musisz trochę wyjąć, tak? No dobrze, to wyjmę go trochę. No dobrze. Zakryję drugą dłonią. 19:47. Więc jest już późno. Nakręcam go jeszcze szybko i chowam. Zaraz 20. Więc pośpieszmy się, jeśli łaska. W porządku. Idziecie zatem. Żeliwny płot otaczający cały cmentarz teraz jest tylko wspomnieniem. Ponieważ cała korozja dotykająca rzeczy tutaj dotknęła również to miejsce. Ziemia w tych okolicach jest bardzo podmokła. Każde stawianie stopy sprawia, że czujecie się, jakbyście stąpali po mchu. Bardzo wilgotnym i wodnistym. Groby są w złym stanie. W złym to prawdopodobnie mało co powiedziano. Wiele płytek jest pękniętych, odłamanych, ukradzionych. Widać, że niektóre groby były rozkopywane definitywnie po latach. A w środku nic. Albo ktoś zbiera sobie kości do zabawy w uczenie się anatomii, albo po prostu okrada groby. To, co się wyróżnia, to duży grobowiec. Jako jedyny sprawiający wrażenie na bycie gustownym, ozdobnym. La Segadora, moi drodzy. Pytanie. Hmm? Czy ten grobowiec jakby... Bo mówisz, że on jakby wydaje się jedynym gustowny, ale w takim znaczeniu, że on się wydaje jakby bardziej zadbany, czy jest jakby w podobnym stanie jak reszta, tylko że no po prostu jest grobowcem? Już tłumaczę. Ten grobowiec to jest taki budynek, bym wręcz powiedział. On nie jest otwarty, to nie jest parę grobków czy coś, tylko do niego faktycznie można wejść. Jak miałeś grobowce, do których można odwiedzić i posiedzieć w nim ze zmarłymi, żeby oddać im hołd. Tutaj są żelazne drzwi właściwie, otoczone pilarami, budynek i różnymi ozdobami. Głową byka, czarną głową byka. Bo mi chodzi o to, czy jakby on też jest zaniedbany, czy jakby on wygląda po prostu lepiej, że jakby ktoś się nim zajmował, tym grobowcem. Na pewno dużo złota zostało na niego wydane. Czy ktoś się nim zajmował? Nie powiedziałbym. Okej, dobra. Ale w porównaniu do takiego, co makabryczne mogę wam powiedzieć, to, że jak wjeżdżaliście chociażby do miasta, czy tutaj okolice, bruk wydaje się być płaski. Wydawało się, że na bruku były jakieś cyferki, może literki. Więc można dodać 2 + 2 i zrozumieć, że niektóre z tych płyt zostały potem wykorzystane jako bruk. Ale tak, na horyzoncie też widać zabitą deskami studnię. I tam się kierujemy. Ja tylko jeszcze chciałem się spytać, czy na cmentarzu są rozstawione jakieś niezapalone albo zapalone koksowniki, świece? Nie, absolutnie nie. Mhm. Świece, rówenie są cholernie drogie. Więc nie stawia się z niczym. Może jak zmarły odchodzi i wtedy można pozostawić jakiś znicz. Ale tutaj świec na grobach nie ma. Są jakieś uschnięte kwiaty. To tak. Koksowniki?
Przy w sumie mauzoleum rodziny Segadora są 2 od frontu, ale nie znajduje się w nich żaden węgiel, żadne drewno. O, ja mam jeszcze pytanie, bo tam zwłaszcza, ale ogółem czuliśmy taką dziwną aurę na tym pobojowisku. I czy tu jest coś podobnego? Też jest takie uczucie? Tak, ale może troszeczkę w mniejszym stopniu. Okej, dobra. Haru wyczuwa tą złą energię. Są tu niespokojne dusze, A, czuję, aż mnie ciarki przeszły. ale no nie, to po prostu wiatr. Ale jest ich tu mniej niż... No, dobrze, noszę koszulę z krótkim rękawem, ale nie jest aż tak zimno. Tobie jest cholernie zimno, Rówenie. Nie jesteś w stanie... Mówisz szczękając zębami. Dokładnie. Dokładnie, i składając się w taką kulkę. Się obejmując siebie samego dłoniami, rękami. Okej, bo to jakbyś się składał w kulkę, to byś leżał na ziemi. Dobra, idziemy do tej Boże, piwnicy, do studni. Zabitej deskami studni. No dobrze, no docieracie, widzicie, że wał jest wyjęty. Korba. No, wał i korba. I liny zgaduję też nie widu, ni słychu. Nie. Miałem rację. Ale ona jest tak zabita od góry? Jest zabita deskami, tak po prostu tworząc taki trapez. No można, wiesz, te drewno jest dosyć spróchniałe, więc można tak podważyć troszeczkę i tak zajrzeć, no ale jest absolutnie ciemno, jak patrzycie w dół. Czy to drewno jest strasznie przemokłe, czy w miarę suche? Rzuć na naturę. Dobrze. 4. To drewno. Zdecydowanie z drzewa. I to ja w takim razie to, co mówiła Nel, czy jest gdzieś w okolicy drabina, albo chociaż cokolwiek, jakieś Nie. resztki drabiny? Nie ma drabiny. Na ogół drabiny są w studniach, żeby móc do nich wejść, żeby móc je naprawiać, gdyby coś poszło nie tak. Zresztą w środku, jak mówiłem, jest zbyt ciemno, żebyście dostrzegli cokolwiek tam. Ja nie wiem jak ty, Ukharu, ale ja nic tam nie widzę. Jest za ciemno. Przydałoby się coś, co dałoby światło. Haru ma pochodnie. Odpal. Nie mam czym odpalić. Ja mam czym. Tyle dobrze. I nie mówię tu o tym, jak przystojny jestem. Haru nie zrozumiał. Odpalę Podaj pochodnie. pochodnie. Dobrze, że masz pochodnie, bo zawsze myślałam nad tym, czy by tam mojego zakręcia nie rzucić, ale to mogłoby się źle skończyć. Ale przynajmniej by oświetliło. Rówem wyjmuje ze swojego plecaka swoją krzesiwo i odpala. Ja też z torby wyciągam pochodnie. Od razu jak odpalasz pochodnie, to zauważasz bardzo przerażającą twarz, która cały czas patrzyła się prawdopodobnie z dołu na ciebie. Rówenie, rzuć D5. Czy? Obniżać do morale o 3. Kurwa, co to? Nel odskakuje automatycznie do tyłu. Ja też. Coś wyszło, czy po prostu on krzyknął i odskoczył, nie? Słyszałeś, że coś zawyło po prostu z tej studni przeraźliwie. Wyciągam miecz w takim razie. Ja swoje rzeczy też już przyszykowałem. Co to było? Nie, jakaś morda. Pytanie, czy jak jest studnia, to jest taki otwór, że byłem w stanie tam dźgnąć mieczem? Tak. To właśnie to robię. Po prostu chcę tak podejść, nawet nie patrzeć, tylko tak po prostu dźgnąć mieczem.
Dobrze, rzuć na zręczność Najpierw. Dobra. w tym przypadku. Okej. Na akrobatykę może? Nie, bo twoje źródło światła... 14. Okej. Dobrze, a teraz rzuć na obrażenia. Bo coś mi taka wpadło. 13. Nie wiesz, w co trafiłeś, ale w coś na pewno trafiłeś. Ukaru chyba trafił. To dobrze. Oby prosto w ryj. Ruwen, co to było? Nie wiem. Coś bardzo szpetnego, ale... nie chcę tego nigdy więcej widzieć. Ja mam pytanie. Czy jak wbiłem się w coś, to było po prostu ciało? Tak by przeszło jak w ciało? Wiesz, to było takie uczucie... Ja bym to bardziej przyrównał, jakbyś przebił parę warstw tkaniny. Pytanie. Czy to było podobne do tego, jak atakowałem duchy na farmie wtedy? Myślę, że tak. Okej. Dobra. Ukaru trafił ducha. Ducha? Ale... Patrzycie z powrotem do studni, do środka? Zabieram pochodnię od Ukharu i tym razem ja się nachylam. Ukaru mógł właśnie zabić tą kapłankę. Właśnie o tym... Dobra robota. Był impuls. Nel mówi sarkastycznie. Był impuls. Patrzysz do środka i widzisz taką, jak gwiazda na niebie, takie malusieńkie białe światełko po środku studni. Jakby tam gdzieś tam na dnie głęboko. I faktycznie widać żeliwną drabinę prowadzącą na dół. Jest drabina. Ale w bardzo wątpliwej kondycji. Jaką średnicę ma ta studia? To samo chciałem się zapytać. Widziałeś kiedyś studnię? Ale może jest jakaś inna. Serio, średnica studni. Bo widzę, że Ruwen nigdy w życiu studni nie widział. Rozumiem. W sumie były rzeki. Powiedziałbym, że ma średnicę gdzieś około 1,5 metra, nie? Przekrój. No, nie wespniemy się tak jak wtedy w jaskini. Pytanie. Czy jest jakakolwiek realna szansa, żeby właśnie zrobić coś podobnego jak w jaskini, tylko że chodzić po drabinie i na przykład jednocześnie podpierać się nogami o boki, żeby w razie spadnięcia... Nie, to jest zły plan. To jest plan, który zniszczy krocze Ukaru w razie czego. 1,5 metra mówisz? To ja chciałbym oderwać, no, jak raczej odrąbać trochę siekierą tego drewna i którym jest zabudowana ta studnia i próbować je podpalić i zrzucić tam w dół. Taki mały płomyczek, żeby był. To długo musisz trzymać to drewno, żeby się zapaliło. Wiesz o tym. Poza tym myślę, że zgaśnie po drodze. To drewno jest przemoknięte. Jest wilgotne. Bardzo wilgotne. Słuchajcie, wydaje mi się, że tam na dole coś jest. No to Pewnie ciało. trzeba tam zejść. Ale świeci. Myślisz, że ciało Już nie. świeci? No. Już nie świeci. O, Dobra, schodzę tam. Ukaru proponuje nalżejsza osoba, żeby zeszła. Czyli nie Ukaru. tak. No, czyli ja pewnie. Próbujesz tam zejść? Jak... Dobra, wyciągam ze swojej tej torby te 2 metry liny i chociaż na sam początek podaję Nel, żeby ją asekurować, jakby schodziła. Chociaż przez te 2 metry pierwsze. Mhm. Tak, bo ja nie wiem, czy oni już zeszli. Chciałem jeszcze coś zrobić, zanim oni zejdą. Ja nie schodzę, tylko Jeszcze Nel nie schodzi. zeszł. Znaczy, no... Czy ta drabina jest jakby dość blisko powierzchni? Nie jest.
Tak z metr masz do drabiny. Ukradł miał co- pomysł, żeby No, tak jakby mocniej kopnąć tą drabinę, w sensie jakby nadepnąć, żeby sprawdzić, jak wytrzymała jest. Ale jest trochę głęboko. pewnie ślisko. Wiem, że to nie jest najlepszy czas, żeby to powiedzieć, ale a nie mówiłem, żeby pójść po linę? Ach. Żałuję, że nie umiem latać. Dobra, asekurujcie mnie. Jak? Nie wiem, wymyśl coś, masz włócznie. Będę cię wspierał mentalnie, Nel. Włócznia została przy Szodoju. Uda ci się. Wiesz co, Ruwen, ty tam zejdź. A jak nie, to ci pomogę. Nie, ja... Tam nie ma wody, a ja jestem dobry w wodzie. Haru będzie trzymał pochodnia. Nel, zanim to wszystko zrobisz, powiem ci, że studnia wydaje się być głęboka tak spokojnie na 16 metrów. Dobra, nie ma co. Nie wchodzisz. Chyba nie. Haru i tak chyba zabił to, co straszyło. Być może zabiłeś ducha tej dziewczyny, więc już z nim nie porozmawiamy. Raczej, jak patrzyłem, to była pierwsza kobieta, z którą nie chciałbym rozmawiać. Jeśli to w ogóle była kobieta. Nic dziwnego, że jak cię zobaczyła, to krzyczała. O, O, co robimy? możemy spojrzeć jeszcze na ten grobowiec. Ruwenie, ty jesteś przerażony tymi warunkami tutaj. Chciałem powiedzieć. Chociaż szczerze wolałbym wracać do domu i Czabuta. Bardzo bym wolał. Jak zobaczyłeś jej taką wykrzywioną, wiesz, zdrapaną, przemokniętą, jakąś mięso odchodzące od twarzy. Ruben nie chce sobie tego przypominać. Ona była tak blisko, to po prostu 10 centymetrów od ciebie ta twarz. Jak otworzyłeś, tak spojrzałeś z tej studni. Nie, niech Nel wchodzi. Haru i Ruwen będą trzymali linę na 2 metry. Jak się zerwie, to wciągną. Dobra. Niech tak będzie. Całkiem nieźle pływam, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tylko nie wiesz, czy na samym dnie jest woda. To też prawda. No ale dobrze, wchodzisz do studni? Tak. Dobrze. Czyli rozumiem, że łapiesz się tam tych kamiennych krawędzi. Stawiasz stopę na tą żeliwną drabinę? Sprawdzam najpierw, jak stabilne to jest. Słyszysz takie... Ale to od drabiny, czy to z dołu? Tak. Okej. Miał jak kot. Stawiam... Przepraszam, nie umiem w onomatopeję metalowych drabin. Uczę się. Okej, stawiam stopę trochę pewniej, żeby zobaczyć, jak się zachowa pod moim ciężarem. Chyba jest okej. Jak ona już tak jest niżej, to ja do Ruwena. Ruwen. W razie, tak po cichu, żeby Nel nie usłyszał. Ruwen. W razie czego będzie gotowy biec po linę do tego maga. Tym samym pomyślałem. Słyszycie Dobrze się idzie, Nel! Słyszycie gdzieś tam z oddali takie... Szybciej, Nel! Nel, nie żebym cię pośpieszał, ale pośpieszam cię. I tam jakoś świecimy tą pochodnią nad tą studnią, nie? Dobrze. Dobrze, schodzisz. Już tak powoli. Ty się wspinałaś w swoim życiu. Zobaczmy, jak wspinasz się teraz. Rzuć mi proszę na zręczność, akrobatykę. 13. No dobrze. Ominęłaś jeden szczebel, który był ewidentnie zerwany. Wiesz, że jakbyś na niego postawiła stopy, to byś
mogła spaść. No, dobrze, no, schodzisz tak głębiej. Nel coraz bardziej odległa. Odległa. Trochę pizga. Skąd to dobiega ten dźwięk? No, jakoś za tych nagrobków. Ale nie ma co się przejmować. Może jakiś bezdomny. Czy te nagrobki były rozkopane? I tak, generalnie tak. Duża część nagrobków była rozkopana, jak wspominałem. Ale to pewnie coś tam, wiecie, rabusie. Dobrze, Nel, schodzisz niżej. Niżej. I niżej. Jak tam, Nel? Czy ja go słyszę? No tak, jest echo w studni. Na razie dobrze, ale nie widzę za bardzo dna. U nas też dobrze. Tylko coś bezdomni łażą. Mam nadzieję, że bezdomni. Tak staram się patrzeć w to miejsce, w te nagrobki, z których dochodziły dźwięki. Nagle Nel coś cię chwyta. Kopię to! Co się dzieje? Nel, wszystko okej? Wrócimy do Nel za chwilę. Widzicie... Czy znacie ich? Jeden nie ma ręki. Jeden uderznięte gardło. Z północy przyszli. W stronę cmentarza. Ludzie? Ale tak drętwo idą. Jakieś pijaki się zbliżają. Uważaj, Ruben. To trochę słaba ta ich zabawa, skoro są tacy drętwi. I czemu jeden chodzi bez ręki? Może stracił w wojnie. U Karu w twoją stronę leci bełt. Z kuszy. Chciałbym powiedzieć paruje, ale nie mogę. Fajnie by było. Przecina ci po prostu skórę na ręce. Nie strasznie, ale strasznie znajomi są ci goście. Panie, idź pan w chuj. Nie potrzebujemy was tu. Strzelają do nas. Rozmówni chyba też nie są u Karu. Jak daleko są od nas? 12 metrów. Dwójka. Dwie osoby. Tak. Czy dwa coś. Ten bełt przyszedł od któregoś z nich? Jeden ma kusza. U Karu bądźmy blisko siebie. Dobra. Wyciągam miecz. Tą pochodnię kładę tak... Wbijam w ziemię koło studni. Dobrze. To jest dobry ruch. Jeden z mieczem dosyć biegnie w waszą stronę. Oczywiście ma trochę za daleko, ale ty go poznajesz. To jest gość, którego zabiłeś jeszcze dzisiaj. To jest ten, który zranił Shadoya. Jedna śmierć ci nie wystarczyło. Będziesz miał drugą. Już jedną dziurę w tarczy, nie potrzebuję drugiej. Jeśli mogę, to chciałbym go zaatakować. Dobrze. Domyślam się, że kombinacja mi się nie liczy z tamtego zaatakowania tego czegoś w studni. Nie. Dobra. Bo to było 15 minut temu. 6. Dobrze, no Oczywiście. tniesz przez jego mięso. Nie widzisz za bardzo, żeby krew leciała. Nie, skonfundowany trochę. To je. Ruben, coś jest nie tak. Jak krwawi. Nie krwawi? Ruwen, nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałeś. Nawet potwory morskie miały jakieś osocze. Ruwen, przetestujmy twoje morale. Rzuć mi proszę D20.
Dobrze. 17. 17. Dobrze. Teraz będziesz na -2, więc uda ci się wykonać akcję teraz. Dobrze. W takim razie, będąc bardzo skonsternowany, tak samo jak Ukharu, podążam za nim i stojąc już przy nim, przygotowuję się do ataku drugiego z pijaków i używam formacji grupowej. I to tyle, co zrobię. Przygotuję się na atak. Jeden bierze kuszę. Bełt leci w stronę Ukharu. Ale tym razem po raz pierwszy ci się coś takiego udało. Odbiłeś bełt mieczem. To się liczy do riposty? Nie błysł na dystans! Ach, dupa. Niestety. Ukharu, twoja akcja. Czy jest jeszcze jeden koło mnie, tak? Z Jeden mieczem. jeden jest przed tobą z mieczem, bardzo poobijany. Dziwnie, ciężko określić. A jeden jest z tyłu z kuszą. Ja się posłucham moich słów sprzed pewnie z godziny. Ścinanie głowy ścina problem. I spróbuję mu ściąć głowę po prostu. Zamachując się oczywiście moim mieczem. Dobrze, dobrze. Zobaczmy to. 14. 14. Uciąłeś mu połowę głowy. Coś tak przejechałeś mieczem, przecinając, a on nadal stoi. Tak. O, bo jeszcze jeden cios i jesteś mówi. Celuj w głowę, Ruwen! On nawet jej już prawie nie ma! On patrzy na was. I tam próbuje się zamachnąć jeszcze na Ukharu. Ale znowu udaje ci się sparować to. Teraz mam kontratak, prawda? Nie do końca, bo wyrzuciłem 2. A. Więc to będzie, akurat przejechał ci trochę po palcach, więc to będzie 1 punkt obrażeń. Ruwen. To moja formacja grupowa nie działa? A, faktycznie, no to działa. No właśnie. I nic sobie nie odpisuję. No nic. Dobra. Okej. W takim razie, pamiętając jak gównianie wykonana jest moja tarcza i że ma Coś ostre tak- końce. Coś tam stukocze za wami. Ruben pośpiesza swoje ruchy i po prostu siekierą próbuje odciąć to, co zostało z głowy tego pijaka, chociaż już chyba martwego. Dobrze. Oj! Naturalna 1. No niestety. Strach ma wielkie oczy. Nie uda ci się to. Ale zauważacie za wami 2 kościste postacie. Szkielety, żeby być precyzyjnym. Biegnące w waszą stronę. Ruwen, mamy towarzystwo. Nie posiadające na sobie absolutnie nic poza strzępkami ubrań. Dobra. To teraz jest moja akcja. Tym razem bełt leci prosto w stronę Ruwena. Ruwenie, próbujesz trochę tarczą i tym wszystkim, no ale jednak bełt troszeczkę poleciał inaczej niż myślałeś. Na tym wietrze ciężko przewidzieć, jak poleci bełt. Ze względu na to trafia cię troszeczkę w bok. To będą 3 punkty obrażeń. Niezbyt głęboka rana, nie wbiło ci się w ciało na tyle, bardziej tak przeszyło troszeczkę kawałek skóry. Ukharu. No to w takim razie, jeśli z jednej strony już go podciąłem głowę, to obracam miecz w drugą stronę i z drugiej strony mu w tą głowę. Dobrze. Pamiętaj o kombinacji. Tak. D15. Wow. Wyrzuciłem 3 razy pod rząd najwyższe obrażenia. Dobry dzień, by zabijać, mój synu.
Po prostu twój miecz przejeżdża przez niego jak przez kartkę papieru, ścinając go od jego ramienia przez tors aż do samego boku i on po prostu się rozczłonkowuje. Upada. Duża ilość mięsa. Ruwen, bierz kości, ja idę na kusznika. Trzymajmy się blisko, mówiłem Ukharu. Zostajesz na swojej pozycji? Okej. Jak na razie tak, jak na razie Dobra. tak. Ruben. Za tobą centralnie. Kościotrupy. Czy jak przykleję się do Ukharu plecami, to czy będę na wprost tych kościotrupów? Tak. W takim razie robię to. Przyklejam się plecami do Ukharu, przygotowuję swoją znowu formację grupową. I I tyle. to tyle. Hmm. Domyślam się, że skoro nie mają mózgu, to krzyczenie na nie nic nie pomoże. Nie wiadomo. Niedobrze. No tak się złożyło, że oba po prostu wyskakują na was, próbując was chociaż trochę podrapać. One mają broń, czy tylko palcami? Nie, mają tylko palce, Okej. swoje kości. I udaje im się, jesteście oboje celami tych kościotrupów. Po prostu te swoje kości przejeżdżają po waszej skórze, zostawiając dosyć głębokie rany, można by powiedzieć. Jeżeli chodzi o Ruvena, to będzie 2 punkty obrażeń. Jeżeli chodzi o Ukharu, to będzie 3 punkty obrażeń. Nie mają paznokci, więc nie boli aż tak bardzo. O, dopiero zabawa. I osoba z kuszą już nie ma strzał. Wyjmuje swój nożyk i idzie w waszym kierunku. To też kończy jego akcję. Ukharu. No to ja dalej, skoro mam jakieś szkieleta przed sobą, no to chciałbym, no to jest szkielet, no to po prostu prosto w czachę, tak wbić miecz na prosto. 13. 13, powiadasz. Dobrze, to właściwie sprawia, że niszczysz go kompletnie. Zamienia się praktycznie w kopiec kości. I działa 2 głowy naraz? Nie. Znaczy, 1 punkt może przejść. Jeśli może przejść, to niech przejdzie. Dobrze. Ruwen. Dawaj, Ruwen. Porachuję ci kości, ty sztywna mendo! I wymierzam mu cios mojego Aspisa prosto w klatkę piersiową, a raczej żebra. Są obrażenia miażdżące, prawda? Zgadza się. Dobrze. 8. 8. To świetnie, bo też zamieniasz go w tak naprawdę po prostu tarczą, łamiącą jego kości i kręgosłup. Ciężko powiedzieć, na czym on się trzyma, bo są chodzące kości. To też sprawia, że pada jak mucha. To było łatwiejsze niż myślałem, dzięki Bogu. Ukar mówi, że łatwe. Ten jeden z nożykiem dochodzi już do was ciężko, ociężale, wlokąc za sobą swoje ciężkie, kontrolowane ledwo ciało i skupia się na Ukharu. Swoim nożem tak ci po prostu dźga w okolicy klatki piersiowej. Dużo siły w rękach to on nie ma. Więc w tym przypadku to będzie 2 punkty obrażeń. Okay. Ukharu. To skoro ten pan jest zaraz przede mną, to chciałem również wziąć mój miecz i obciąć mu głowę. Po prostu, znowu. Strategia Jasne. działa. Jasne. Wow, jeszcze chyba nigdy nie miałem maksymalnej kombinacji. 9? 9. Rozcinasz mu mięso, które zaczyna zwisać troszeczkę z jego szyi. Odkrywa organizm, który wygląda jakby był zainfekowany czymś. Ruwen, dobij go! Ajaj, kapitanie!
staram się wymierzyć cios w pozostałości głowy. Czym? Moją siekierą, toporem. 8. Mhm. Kolejne warstwy odpadają i odsłaniają tak naprawdę jakieś ścięgna. To wszystko jest znacznie bardziej ciemne. Cały jego organizm wewnątrz. O, jeszcze stoi! Tak, stoi niczym taka kupa mięsa. Za słabo, Ruben, za słabo. I tym razem swoim nożem małym dźga Ruvena również w klatkę piersiową. Jakby miał nienawiść do niego. Nienawiść za grobu. Ale to tylko nóż na szczęście. I na szczęście 2 punkty obrażeń. To ma być cios. Ale nadal boliała. Haru. Tyś już dostał w tą szyję i dostał już tym bukletem, siekierą, no to jeszcze raz muszę mu dorąbać ten łeb. Zamachnięcie, ładny piruecik w głowę, ściąć, miejmy nadzieję. 17. Wow, jak chcesz go wykończyć? Po prostu jak on gdzieś tam celuje w Ruvena, to Ukharu robi taki jakby trochę krok jak w tańcu, taki trójkok, obracając swoim mieczem i po prostu w momencie w jednym jak obraca, to po prostu ścina tą głowę zaraz przed Ruvenem i tak krew jeszcze z tego czegoś chlapie Ruvenowi na jego ciuchy. Dobrze, te wszystkie nieumarłe istoty nie żyją. Ta głowa po nim jeszcze tam próbuje ugryźć cię w kostkę, ale nie może się przeturlać ani ruszyć, więc tak po prostu kłapie zębami. Chcę ją zmiażdżyć swoim butem. Kurwa, Ukharu, biała koszula, cała we krwi. Ale dziękuję. Krew zdobi szaty wojownika. Ale ty ją będziesz prał. Ruven nie powinien narzekać. Moje kolory to biały i niebieski. Czerwony nie pasuje mi do oczu. Ja biegnę do tej studni, gdzie jest Nel. W międzyczasie co się działo? Kopiesz i wierzgasz i widzisz kobietę. Już w mniej makabrycznej wyglądzie. O mniej makabrycznym wyglądzie. Kobieta ma długie, blond włosy. Chociaż ciężko to określić, bo jest cała taka... emanuje biało-żółtą energią, jakimś takim światłem samym w sobie. Proszę, nie krzywdź mnie. Przestaję kopać, wierzgać. Puszcza cię. Nie jestem tu po to, aby cię skrzywdzić. Czemu naruszasz to miejsce? Uciekaj, panienko, stąd. Właściwie jesteś kapłanką Elrata, prawda? Nie wiem, czym jestem. Czuję tylko żal i smutek. Czuję chłód. Jak daleko jestem od dna? Czy ja mogę zejść i jakoś z nią porozmawiać twarzą w twarz? Czy muszę wisieć na drabinie? Wytłumaczę ci, co się stało. Zeszłaś centralnie na sam dół. Studnia okazała się być praktycznie pusta. Jest podmokła, jest tam dużo błota. I ona wciągnęła cię troszeczkę w lewą stronę, w taki mały tunel, w którym jest troszeczkę przestrzeni. Niewiele, ale jest. Nie ma tutaj zbyt wiele wody. Jesteś tylko ty, ona i ciało. Już dawno zjedzone przez prawdopodobnie jakieś robaki. Nie pamiętasz swojego imienia, prawda? Nie. Chciałam wrócić do Elrata. Ale tu nie ma Elrata. Puścił nas. Właściwie jestem tu, żeby ci pomóc. Jesteś tu. Wszystko
Wszystko jest takie nieobecne. Wydaje mi się, że nie jestem do końca tam, gdzie ty, ale zeszłam do tego miejsca po twoje ciało. Widzę dużo umęczonych. Rozglądam się. Po co ci moje ciało? Tak jak dla tamtych? Nie. W żadnym wypadku nie. Twoje ciało jest mi potrzebne po to, abym mogła... Ja oraz kapłani, żebyśmy mogli wyprawić ci pogrzeb, żebyś mogła przejść do Elrata. Boję się, że nie ma tu Elrata. Oni przychodzą, zabierają. Ich twarze są blade. Są chudzi. I nie czuję, by mieli w sobie ciepło. Jak często tu przychodzą? Teraz rzadziej. Ta posiadłość jest przeklęta. Czy to osoby z tej posiadłości cię skrzywdziły? Nie. Zawiodłam Elrata. Inna kapłanka zbliżyła się za bardzo. Nie zdołała uciec. Inna kapłanka? Tak. Było nas więcej. Do kogo się zbliżyła? Mrocznego zamku. Nie ma tam życia. Wszystko o co walczyłam, całe życie. Jestem nieżyciem, miałam być życiem. Spaczona. Zbrukana. Jeśli zabiorę stąd twoje ciało i dostaniesz pogrzeb, prawdopodobnie będziesz mogła wrócić do Elrata. Odnajdziesz jego światło. A co jeżeli nie? Ja się boję. Wiem, że się boisz, ale jeżeli tego nie zrobię, być może zostaniesz w tym miejscu na zawsze. A tak to masz szansę do niego wrócić. Czujesz, że inteligencja tej istoty, którą ona teraz jest, sprawia wrażenie, że ciężko jest argumentować się i rozmawiać z czymś takim. Jest nieobecna dosyć. Nie wchodzi z tobą w rozmowę jak istota żyjąca. Jest jak wspomnienie. Mglista. Co robisz zatem? Chciałabym podejść do jej ciała trochę bliżej, a po części przyjrzeć się mu i zobaczyć, jak to wspomnienie, jak ta dusza zareaguje. Siedzi w błocie. Nie brudzi jej. Patrzy się gdzieś w pustkę. Widzisz to ciało. Ewidentnie pęknięcie w czaszce
złamaną miednicę. Może warto spróbować. Pamiętasz może ducha Czarnego Rycerza? Czarnego rycerza? Czarnego Rycerza chodzącego po polu bitwy na północ stąd. Nie jest czarny. On rozmawia z wiatrem, ale wiatr nie odpowiada. Pytał o swoją chorągwię. Szukają. Szukają. Mówił, że szukają. Jego obrony i ostrza. On cały czas walczy. Kiedyś pisałem wiersz. To prawda. Wiersz o nim. Zakopali go pod płotem. Jak kundla. A tyle zrobił dla tej krainy. Pamiętasz jego dokonania? Nie. Czuję je. Czarni rycerze. Czarny rycerz. Próbuję sobie przypomnieć w tym swoim chaosie. Kiedyś czarni rycerze nie byli źli. Nie byli źli? Co masz na myśli? Nie pamiętam. Czy pamiętasz może chociaż jego imię lub jego chorągwia? Była wiatrem. Szukaj tam, gdzie najbardziej wieje. Czy Elerat jest w innych miejscach? Jest. Jest jaśniejszy niż kiedykolwiek. To dobrze. Zabiorę cię teraz do niego. Tu jest tak zimno, chociaż nie czuję zimna. Mam nadzieję, że odnajdziesz spokój. Rozmywa się. Teraz Nel zastanawia się, jak wziąć to ciało. Słyszysz wołania ze studni Ukharu. Ominęła ci niezła bitka! Żyjesz tam jeszcze? Łamałem kości jakiemuś chodzącemu... Tylko kościom... Nie wiem, jak to ująć w słowa. Tych, co zabiliśmy, wrócili. Ale ich znowu zabiliśmy. Staję tak centralnie nad tym wejściem.
Biorę tą pochodnię, co wbiłem w ziemi i tak patrzę. Odnalazłam ją. To dobrze. Kapłankę? Tak, kapłankę. Nie, wiadro znalazłeś. Głupio pytasz. Może linę? O, Właściwie to na samym dole jest wiaderko z liną. Właściwie to jest to wiaderko z liną. o! Ucharu by wziął linę. W jakim stanie jest ciało? Rówen, czy ty jesteś Nie, mądry? bo jeśli same kości, to może w wiadrze. Ucharu myślał, żeby wziąć do torby. Ale to jest cały szkielet. Mm, Mogę rozłożyć rzeczy z mojej torby na was obojga i... możemy ci rzucić pustą torbę. Dawajcie ją. Ukharu, tylko trochę tych rzeczy mam. Ja mam chyba mniej. Pewnie ty masz mniej. A co tam masz? Ucharu ma 3 bandaże. Płaszcz, Chowam. runę i garnek. Płaszcz załóż. To zakładam płaszcz, chowam runę do mojej torby, a garnek po prostu wyciągam i kładę na ziemi. I tak biorę tą torbę, jakby tak jak na razie trzymam nad tą studnią. Uwaga, Nel, Ukharu za pustą torbę. 3. Pół. Ukharu rzucił po 2. Nel bierze tą torbę i podchodzi do ciała. Czas oddać cię w objęcia Elrata. I próbuje schować jej szkielet do torby. Widzisz jeszcze wisiorek złoty z krzyżem Elrata. Biorę go. Biorę jakby nie dość, że jej jakby szkielet, to jeszcze jakby wszystko, co miała przy sobie do tej torby. Nic nie miała. No ale ten wisiorek. Mhm. Dobrze. Czynasz wchodzić? Tak. Już czujesz, że to ostatni raz, kiedy ktoś jest w stanie postawić nogę na tej żeliwnej drabinie. Ciężkie są kości oczywiście. Więc wchodzisz już na wysokość gdzieś tam 2 metry do wyjścia ze studni. Niech Nel da torbę. I tak wyciągam po prostu ręce. Czujesz, że drabina robi takie... Ukharu, ty lepiej mnie złap za rękę i wyciągam do niego rękę. Lina! Lina, już! Wyrzucam ją tam. I trzymając oczywiście za koniec. I ta żeliwna drabina się odsuwa od ściany, jakby studni, i zaczyna się kierować w lewo, łamie się w środku i spada na sam dół. Łapię za linę. A ty łapiesz za tą linę i za rękę jeszcze Ukharu, który się tak, ty się wyciągnąłeś tak bardzo, bardzo. Starał się go trzymać i linę i drugą ręką za nogę Ukharu może. Złapaliście Nel i wyciągacie ją ze studni. Cała jesteś umorusana w jakichś takich, no takich wiadomo, zielonych. Glona? Tak, coś w tym rodzaju. Nel patrzysz, a tutaj tak 2 ciała, kubka kości, Rówen we krwi. Pochodnia już się dopala praktycznie. Zapytałabym, co tu robicie, ale nie mamy teraz czasu na tą Ukharu rozmowę. mówił, że dobra bitka była. Widzę. Jakby Nel widział Ukharu. Nie powiem, ale lepiej, żeby nie widziała tego, co my. Wracajmy do kościoła. Wracajmy do kościoła. Może mają tam sok z cytryny? Krew dobrze schodzi po soku z cytryny. Cytryny? A, Co to cytryna? powiedziałbym, że taki cytrus, ale zgaduję się, że tego też pojęcia nie znacie.
Patrzę na Ukharu. Ukharu nie wie. Nie. Ukharu jest tylko zawiedziony, że Ruwen chce zmyć krew wrogów. Mówiłem ci, że kolor szkarłatny nie pasuje mi do oczu. To zaszczyt. W każdym bądź razie, cytryna... Jest już późno bardzo. Wchodzicie do świątyni? Mhm, Dobrze. Wchodzicie przez frontowe drzwi? tak. A są jakieś bliższe od naszej strony cmentarza? Jest dobudówka do tego kościoła. Tam się pali światło w kościele, nie? A, no to tam, gdzie się pali światło. Idziemy tam, gdzie się pali światło. Ciągniecie za klamkę? Pukamy. Pukamy. Dobrze. Chwileczkę. Otwiera blond włosy kapłan. Już taki bardziej ubrany w piżamę, powiedzmy. Przynieśli. Nie przeszkadza. Przynieśli co? Odzyskaliśmy No, ciało. Ciało. Kapłanki. Czy kapłanki. A, na światło Elerata. Widać, że Elerat znajduje nowe sposoby, by pomóc. Nawet w was jest Elerat. Dziękuję wam bardzo. Kładę rękę na ramieniu Karus, uspokajając go. Rozmawiałam z nią. Jesteście naprawdę pełni światłości. Rozmawiałaś z nią. Zgadza się. Było jej zimno, mówiła, że nigdzie nie widzi Elerata, że chce do niego wrócić. Nie pamiętała za bardzo, kim jest, ale pamiętała, co jej się stało. Henrietta. Wyprawimy jutro po południu pogrzeb. Ukharu w międzyczasie miał wewnętrzne rozterki, jak zareagować na to, że ten kapłan teoretycznie go obraża i mówi, że jest z nim Elrat, ale Niestety nie mieliśmy innego sposobu na godne przyniesienie szczątków. Rozumiem. Sam ten fakt jest naprawdę... Liczy się świetlny cel. Ukharu walczył z nieżyjącymi. Właśnie Henrietta wspominała również o czarnym zamku, który jest przeklęty. Mówiła, że przychodzili do niej ludzie, bladzi, chudzi. Nekromancja. Najmroczniejszy. Najmroczniejsza forma magii. Tak mówię do Ukharu przyciszonym głosem. To z tą kurą to było chyba to też to. To magia zła i jeszcze taka mroczna. Magia nieżycia. Zaprzeczająca wszystkim smokom. Mhm. Zakazana w całym imperium. Ciekawe, czy w Ranarze zakazano. Y, Ukharu się tylko zastanawia. Zapewniam, Dziękuję wam bardzo. Jeżeli potrzebowalibyście czegokolwiek, tylko mówcie. Staram się pomóc. wody. Może miejsca na noc. Wody, jedzenia i miejsca na spoczynek. Możecie pójść, mamy miejsce w klasztorze. Ukharu, może jeszcze sprawdzisz Odoja i konie. To idź sprawdź, a ja w tym czasie, gdzie mogłabym zostawić szczątki? Mamy tutaj trumnę na zachrystii, do której ją umieścimy. Pójdę to zrobić niezwłocznie. I na tym zrobimy sobie cięcie. Zapraszam na następną część